Tänases Digitarga saates räägime lähemalt trendidest teenindussektoris ja kuidas M-tasku mobiilne rahakoti lahendus neisse sobitub. Ja selleks olen stuudiosse palunud oma kogemust jagama Rene Paatsi Kaubamaja Grupist. Tere Rene, aitäh saatesse tulemast. Tere, tere. Täname kutsumast. Kaubamaja Grupp on kindlasti ettevõtte, kes tahab olla sammuke sees. Et äkki sa räägid natuke lähemalt, et millised on need sellised peamised lähiaja trendid jaekaubanduses, mida sina või ettevõttena üldiselt näete? Jaekaubandus kindlasti on täna tegemas väga suuri muudatusi. Et e-kaubandus on võtmas järjest rohkem hoogu ja järjest rohkem inimesi tellib oma kaup, on see siis toit või rõivad või kosmeetika, mis iganes, just e-kaubanduse kaudu. Ehk siis see sulandumus, et e-kaubandus ja jaekaubandus, sellised selged piirid hakkavad sealt vahelt kaduma, et nad sulavad kokku. Ja kindlasti seda trendi on ka märgata, et inimesed vähem käivad lihtsalt kauplas nii-öelda jalutamas või lihtsalt nagu vaatamas. Et kui inimene tuleb poodi, siis ta tuleb ikkagi sinna sellepärast, et ta soovib saada sellist kiiret, mugavat, personaalset ja sellist kvalitiivset teenindust. Ja seda näitab, nagu sa ütlesid, et on tarvis kliendil olla lähemal erinevates kohtades, nii e-kaubanduses kui ka kohapeal. Ja kohapeal teil on ju ka sellised iseteenimiskassad, mida tundub, et inimesed hästi kasutavad, eks? Jah, kui me räägimegi juba nagu iseteenimiskassad, siis see on täna ikkagi nii-öelda hügieen. Et kui neid ei oleks, siis ilmselt tarbija eelistaks juba ühte teist konkureerivat ettevõtet või kauplust. Aga kui rääkida nüüd sealt edasi, et sellistest erinevatest makselahendustest, et neid on ju ka Kaubamaja Grupil mitmeid, et millised sularaha ja pangakaart ei ole ainsadeks, et millised on need sellised muudatused, mida te selles vallas näete? Igasugused mobiilsed makselahendust on täna need, mis jõudselt turule tulevad. M-tasku on üks selline näide, mis sai siis 2 aastat tagasi Teli ja Kaubamaja Grupi ja LHV-ga turule toodud. Ja ma arvan, et juba see aasta me saame näha Apple ja Google Payt Eestis. Ja neid virtuaalseid makselahendusi, mobiilsed makselahendusi on tegelikult veel mõned väiksemad, mõned suuremad. Aga kuhu üldse makselahendused kui sellised võib-olla kaubanduses liiguvad, eks see suund ole sinna, et see ahel jääb järjest lühemaks, et kliendi jaoks võib-olla ei muutugi mitte midagi. Tema soovib oma makset teha, aga neid maksevahendajad seda taga, pangad, kaardimaksekeskused, kõik neid jääb vähemaks. Ilmselt mingi moment jõuab kättega nagu see aeg, kus tegelikult kaupmees ja klient saavad otse oma vahel arveldada ja see arveldus ei pea isegi olema kahe suunal, et see võib olla nagu ühesuunaline. Ettevõtte avab klientile nii-öelda virtuaalse konto, kus tal on mingisugune saldo ulatuses võimalik arveldada, teostab oma ostud kuu jooksul näiteks ära, järgmine kuu saatakse kliendile arve ja ta maksab selle ühe korraga ära. Et seal enam ei olegi sellest klassikalist maksemudelit, kui me räägime näiteks kaardimaksetest. Aga kui nüüd minna korraks nüüd M-tasku peale, et M-tasku on tegelikult ju olemas olnud juba üle aasta, eks? Ma tean, et teil oli siin Teliaga ka kampaania, kus minu arvetel vähemalt M-tasku kasutajate hulk mitmekordistus, et vist eelmisel aastal oli alla 20 000, selle aastal juba ligi 40 000 üle. Et kuidas sina hindad, et kas oli edukas, kuidas kliendid on selle vastu võtnud ja kuidas näiteks see kampaania Kaubamaja Grupi jaoks toimis? No M-tasku meie klientide poolt võeti küll väga kenasti vastu. Et aastaga me saavutasime cirka 20 000 klienti, mis on väga positiivne tulemus. Kui me seda kampaaniat koos planeerisime, et me eeldasime, et umbes 10 000 võiks tulla need klienti nagu juurde. Päris 10 000 me täis ei saanud, aga 8 000 partnerkaardi kasutajad tuli juurde. Tänase päeva seisuga meil on umbes 30 000 partnerkaard M-taskus, kes siis sisuliselt igapäevaselt seda M-tasku nii kliendilojalsuse audentimiseks kui siis makselahendusena kasutavad.
Aga kui nüüd nii-öelda minna võib-olla aasta või isegi ilmselt natuke rohkem tagasi, et miks otsustas Kaubamaja Grupp sellise lahenduse nagu M-Tasku kasutusele võtta? Kaubamaja Grupp ongi ja teeb selleks kõik, et olla innovatiivne ja tuua kõik võimalik uusi lahendusi, mis teeb nii teeninduse kui kõik selle, mis ostlemisega kaasas käib kliendile võimalikult mugavaks ja lihtsaks ja kiireks. Ja olla võib-olla natukene ka ajast ees, et tuua see makselahendus enne välja, kui seda jõuab teha Google või Apple Pay. Mis võib-olla veel on need asjad, mida te teete, et suhestuda kliendiga paremini või olla kliendile vähemalt? Ega seal ju väga suurt saladust ei ole, et selle kliendi mõistmine või tundmine, et millised on tema eelistused, mida ta tarbis, mida ta võiks tarbida, millal ta võiks tarbida. Et kõik need kliendi andmed, mida me iga tehingu käigus kogume, et need peaks kuidagi ka kliendi jaoks kasumlikuks nagu muutma. Eks siis kõik pakkumised, mis klient võiks saada, võiks igal ikkagi relevantsed. Et me võiksime ikkagi kliendile saata neid pakkumist, mida ta tõesti tarbib, mida ta vajab, mida ta huvitab, et see aeg on küll kindlasti ümber saamas või ongi juba ümber saanud, kus kliendile võiks saata ükskõik milliseid pakkumisi, et mis teda võib-olla teda üldse ei huvita, et kui inimesel ei ole koduloomi, kas selles pakkumis, mis ta saab, kas seal peaks olema Amsterdamil mõeldud hein või kassiliiv ju ei peaks, et me võtame ju ka kliendi igapäeva elust mingi aja, et ta peaks selle kirja või kodulehel käima ja pakkumisi nagu vaatama, et seda aega jääb meil selle tähelpanu eksjärjest vähem ja vähem ja klient teeb oma otsuse, milliseid kauplusi ta külastab, millised uudiskirja ta loeb, millised kodulehti ta külastab just sellepärast, et kui personaalselt temaga suheldakse ja kui personaalselt pakkumisi ta saab, ja kui palju need tema elu muudavad lihtsamaks, kiiremaks, paremaks, mugavamaks. Ma arvan, et sellega me võimegi tänaseks otsad kokku tõmmata, et kõik, kes on huvitatud, M-Taskud saab alla laadida Apple'i poest ja Androidi poest. Laadige alla, proovige ära ja Kaubamaja Grupis saab seda kasutada ka. Ja. Aitäh tulemast! Aitäh kutsumast!